O ani onte kuthuk kuthuk, nugui wngkhe duk duk. Tulang mannai da nung sadi, hamjak sulam tabuk. Ani himma bailik bailik, muchang bailik bailik. Himdi himdi twi himdi, hamjak sulam tabuk. O nini omthai kuthuk kuthuk, nugui wngkha duk duk. Himdi himdi tawanadi, hamjak wngwi tabuk. Silam silai no no no, hamjak wngwi tabuk. Hello khajani takhuk tei bukhuk song, so bahai tongnai norok? Kha khaio norok jotono kaham tongnai hinwi. Channel o kwtal phika hwnkhe subscribe khaiwi all o select khainai di. Haikhe title tei thumbnail nugwi no saimai khna tini saboni lifestyle video tubui phaikha. Haikhe video no bisi kolok khaiya karwi phaidi chwng video ni bwkhago thanglaiyano. Phaidi hwnkhe chwng poila no saimanai bini real name tamo, hwnkhe bini real name wngkha Kusum Reang. Aboni pore chwng saimanai bini nickname eba lobwi ringjakmani bumung tamo hwnkhe Naku tei Nakuma hinwi ringjago. Aboni pore chwng saimanai bini date of birth ba achaimani salmari hwnkhe 16 tarik October 1998 o achaio. Aboni pore chwng saimanai bini present age bwswk wngkha hwnkhe 23 plus. Hwnkhe aboni pore chwng saimanai bini weight ba hilikmani mari bwswk hwnkhe 50 kg. Aboni pore chwng saimanai bini height eba chukmani mari bwswk hwnkhe 5.6 inch. Aboni pore chwng saimanai bini village eba kamini bumung tamo hwnkhe Bir Chandra kami, Monu, South Tripura. Aboni pore chwng saimanai bini favorite color tamo hwnkhe white and pink. Aboni pore chwng saimanai bini family o koijona tong hwnkhe total pachjona. Aboni pore chwng saimanai bini education ba qualification. Aboni pore chwng saimanai bini hobbies rok tei muchungma rok tamo tamo hwnkhe model and dancing, reading books and traveling. Aboni pore chwng saimanai bini favorite food tamo hwnkhe muya chakhwi. Aboni pore chwng saimanai favorite actor and actress hwnkhe AD tei Rumi Murasing. Aboni pore chwng saimanai bini favorite singer sabo hwnkhe Parmita Reang tei Manik. Haikhe aboni pore chwng saimanai bini religion tamo hwnkhe bini religion khe Hindu. Haikhe boyfriend de tong kwdwi kwrwi saimanani muchungkha hwnkhe comment khaidi, comment khaimani pore ang norokno reply rinai, boyfriend de tong kwdwi kwrwi abo sawi rinai. Haikhe video no puilani hoite paithak jora naitongmani bagwi belai belai khe hambai norokno. Haikhe next lifestyle video sabono twi naina muchung ano comment khai sadi, hwnkhe ang norok je comment khai samani a lifestyle video no tunani chesta khainai. Haikhe jotono no hambai, teisa kaham khai tongdi, support khai tongdi, tei chubai tongdi Gaming Dipayan YouTube channel no. Haikhe norokno belai belai khe hambai ma rio, tamni hwnba norok ano belai khe chubai tongmani bagwi. Haikhe video hwnkhe bai kisa views thaya wng tongkha, aboni bagwi kisa demotivate wng thango. Haikhe kisa like, comment, share khailaidi. Hambai jotono no, aswkno.